Usaha Belanda menggagalkan kemerdekaan Indonesia melalui pendekatan militer mendapatkan kecaman keras dari masyarakat internasional. Belanda dan Indonesia kemudian melakukan beberapa pertemuan untuk menyelesaikan masalah tersebut secara diplomatik. Usaha diplomatik tersebut diantaranya Perundingan Linggarjati, Perjanjian Renville, dan Perjanjian Rumroyen. Pada 28 Januari 1949, Dewan Keamanan Perserikatan Bangsa-Bangsa memberikan resolusi yang mengecam serangan militer Belanda terhadap Indonesia. Dewan Keamanan PBB juga memberikan seruan agar diadakan perundingan untuk menemukan solusi damai antara Belanda dan Indonesia. Hingga pada tanggal 11 Agustus 1949 dibentuk Perwakilan Republik Indonesia untuk menghadiri Konferensi Meja Bundar atau KMB di Den Haag, Belanda. Konferensi Meja Bundar diadakan di kota Den Haag, Belanda pada tanggal 23 Agustus hingga 2 November 1949. Dalam konferensi meja bundar ini dihadiri oleh para delegasi perwakilan Republik Indonesia, perwakilan Belanda, dan Bijeenkomst voor Federal Overleg atau BVO atau perwakilan negara yang diciptakan Belanda di Kepulauan Indonesia. Perwakilan Republik Indonesia antara lain Dr. Andes Muhammad Hatta, Muhammad Rum, Profesor Dr. Mr. Supomo, Dr. Johannes Laimena, Mr. Ali Sosro Amijoyo, Insinyur Juanda, Dr. Sukirman, Mr. Suyono Hadinoto, Dr. Sumitro Joyo Hadikusumo, Mr. Abdul Karim Pringgodikdo, Kolonel TB Simatupang, dan Mr. Muwardi. Perwakilan BFO dihadirkan Sultan Hamid II. Perwakilan Belanda Mr. Johannes Henricus van Maarseven. Sedangkan dari PBB dihadirkan Thomas Kingston Critchley. On behalf of the members of the United Nations Commission for Indonesia, I should like to add our felicitations on this historic occasion. The opening of a conference dedicated to transferring sovereignty to some 70 million people and to establishing what will be a new and, I am convinced, happy relationship between the peoples of the Netherlands and of Indonesia. KMB dilakukan untuk mengakhiri perselisihan antara Indonesia dan Belanda, khususnya mengenai pengakuan kedaulatan Belanda atas pembentukan negara Republik Indonesia Serikat. Selain itu juga menyelesaikan perbedaan pendapat antara Indonesia dengan Belanda, di antaranya Uni Indonesia Belanda, di mana Indonesia menginginkan Uni Indonesia Belanda bersifat hanya sebagai kerjasama bebas tanpa adanya organisasi permanen. Sedangkan Belanda menginginkan kerjasama yang luas dengan organisasi permanen yang luas. Dalam hutang piutang, Indonesia hanya mengakui hutang-hutang Hindia Belanda sampai menyerahkannya Belanda kepada Jepang. Sebaliknya, Belanda berpendapat bahwa Indonesia harus mengambil alih semua kekayaan maupun hutang Hindia Belanda, termasuk biaya perang kolonial terhadap Indonesia. Hasil dari konferensi Meja Bundar diantaranya Belanda mengakui kedaulatan Indonesia sepenuhnya dan tanpa syarat paling lambat pada tanggal 30 Desember 1949. Republik Indonesia Serikat terdiri dari negara-negara federal dengan corak pemerintahan diatur menurut konstitusi yang dibuat oleh delegasi Republik Indonesia dan BFO selama KMB berlangsung. Republik Indonesia Serikat dan Belanda akan membentuk Uni Indonesia Belanda di bawah pimpinan Ratu Belanda sebagai badan konsultasi bersama untuk menyelesaikan kepentingan umum.
Penandatanganan dilakukan oleh Ratu Kerajaan Belanda, Juliana Louis Marie Wilhelmina van Oranje-Nassau. Selain itu, dihadiri pula oleh Perdana Menteri Dr. Willem Drees, Menteri Seberang Lautan A.M. C.A. Sisau, dan Dr. Andes Muhammad Hatta. Pasukan Belanda akan ditarik mundur dari Indonesia, sedangkan Kenil akan dibubarkan, dengan catatan bahwa anggotanya boleh masuk dalam jajaran Tentara Nasional Indonesia. Met de handtekening van Uw Majesteit bekrachtigde akte van soevereiniteitsoverdracht en erkenning werd geconstateerd dat de Nederlands-Indonesische Unie aan welks hoofd Uw Majesteit en de opvolging haar wettige opvolgers in de kroon der Nederlanden zullen staan tussen het Koninkrijk der Nederlanden en de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië is tot stand gekomen. Het is mij als leider en delegatie van de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië een grote eer en waar genoegen hierbij namens de Republiek der Verenigde Staten van Indonesië de soevereiniteit over Indonesië te aanvaarden op de voet van zo even door de secretaris van de Nederlandse ministerraad voorgelezen akte van soevereiniteitsoverdracht. Ik koester de hoop dat de betrekkingen tussen onze beide landen, welke hierdoor in unieverband op een basis van volkomen vrijheid, gelijkheid en vrijwilligheid zijn komen te staan, zich in een zin zullen ontwikkelen, welke tot welvaart en geluk van onze beide volken leiden. Masalah Irian Barat akan diselesaikan 1 tahun kemudian setelah penyerahan kedaulatan Republik Indonesia Serikat. Segala hutang Belanda sejak tahun 1942 harus diselesaikan oleh Republik Indonesia Serikat. Van door het Koninkrijk der Nederlanden en het aangaan van een unie is een van de meest aangrijpende en ingrijpende gebeurtenissen van deze tijd. Die aangrijpt enerzijds door de onnatuurlijkheid van het verloop als dit, en anderzijds doordat nooit duidelijker naar voren is gekomen de diepe sympathie der beide volken voor elkaar. Niet langer staan wij gedeeltelijk tegenover elkander. Wij zijn nu naast elkaar gaan staan, hoezeer ook geschonden en gescheurd en vol van de littekens van wrok en spijt. Onmeetbaar groot is de voldoening van een volk dat zijn vrijheid verwerkelijkt ziet. Hoe immens zwaar de taak ook is die deze jonge natie zich op de schouders tilt. Maar op dit ogenblik en op deze plaats wil ik uitdrukkelijk constateren dat in Nederland iedereen met het beginsel van overdracht der soevereiniteit instemt. En ik mogen een beroep doen op allen loyaal in het nieuwe bestel mee te werken. Nederland staat tot helpen klaar, zodra en wanneer Indonesië daarom vraagt. Er spruit hier hulpvaardigheid voort uit een diep gewortelde verbondenheid. Het is een voorrecht deze daad van overdracht der soevereiniteit te verrichten tegenover de geschiedenis. Of beter gezegd, voor het aangezicht Gods, die weet waarom dit samengaan in vrijheid niet eerder en ook niet later werd bereikt, en die het falen kent der generaties, maar die ook ziet of we kunnen dienen in het plan voor de gang der mensheid. Mogen dit